Pamiarsa, pemerintah sampun medalang program vaksinasi massal COVID-19. Pamargin vaksinasi puniki kaaptiang sida ngawetuang kekebalan kelompok, mangda krama sida katepasin saking palalah virus corona. Sokongan krama taler kaaptiang pisan, mangda vaksinasi massal sida mamargi antar. Tokoh masyarakat sané sapisanan pinaka kelihan pakandel Pura Pedarman Pusat di Pulesari Guru Gedé Suparta maosang, nampénin panglimbak pandemi COVID-19 ring jagaté miwah Indonesia pamekas ring Bali, krama sané kasayub ring Paragotra Sentana Dalem Tarukan, PGSDT, miwah para pakandel punika taler warih Ida Betara Dalem Tarukan, dahat nyokong pamargin program vaksinasi COVID-19 massal. Paiketan dané taler sampun sumeken pacang wantu program pemerintah inucap, mangda nénten ngarepin piambeng ring kelompok tur krama sida katepasin saking panglalah virus corona. Masyarakat kami akan menikmati kekebalan itu untuk tidak terjangkit virus corona. Oleh karena itulah kami sangat mendukung program vaksinasi ini dan juga antusias, tidak ada yang menolak. Semua positif dan sangat berharap vaksinasi ini untuk diberikan secara berlanjut sesuai dengan program pemerintah dan indikasi medis yang ada pada virus corona itu sendiri. Akéhan angga anggota PGSDT sané wedar ring Pulo Bali, wiadin dura Bali sampun ngamolihang vaksinasi COVID-19, utamanipun tenaga kesehatan, pelaku pariwisata miwah krama werda. Yadiastun punika, krama kapatutang setata nganutin 6M, inggih punika nganggén masker sané patut, ngwajikin tangan, nganggén sabun ring toya sané mambah, nyaga jarak, nénten malelungan, nincapang imun tur setata anut ring pawarah pemerintah. Artaya, Bali TV.